Mejuah-juah kekelengen Tuhan Yesus Kristus, khususna orang tua kami Saitun i belang-belang pelayanen GBKP. Berngi enda i bas podcast Moderamen GBKP, kami i bas Saitun pengurus pusat, radu ras kita lako nginget uga perbahanen Dibata nandangi Saitun GBKP seh ku bas usia kategorial Saitun si pe-11-ken. Sope radu ras kita ercakap-cakap kerna perbahanen Tuhan si mbelin nandangi Saitun GBKP, sope se sioge Pustaka Si Badia si jadi renungenta, e maka radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji sembah kami Kam, o Dibata, i ja kuasa dingen perbahanen Tuhan si mbelin inanami kami wari lepas wari. Uga pengarak-ngarak Tuhan nandangi Saitun GBKP, maka secara pribadi-pribadi umurna i bas pemere Tuhan igejap inanami, e me kekelengen si mbelin. Janah iatankenndu i bas Saitun GBKP jadi anggotana. Enda keriahen kemalemen ate si mbelin. E maka secara kategorial Saitun GBKP radu ras ngidah ngenanami perbahanen Tuhan si mbelin, e maka ngataken bujur kami i bas usia si pe-11-ken. E maka Tuhan, radu ras kami nggejapken perbahanen Tuhan si mbelin, radu ras kami ngataken bujur. E maka arah kataNdu enda pe iinget kami, igejap kami perbahanenNdu e. Ioge kami Pustaka Si Badia, i bas gelarNdu ipindo kami kepentaren, gelah radu ras kami ngidah sura-sura Tuhan, ngidah kegeluhen ras perdalanen kategorial Saitun i bas wari-wari si reh enda. Oge kami Pustaka i bas gelarNdu Yesus Kristus. Amin. E maka rikutken si enggo isikapken, maka tema HUT Saitun, dalam rangka HUT Saitun sekaligus Paskah, Saitun GBKP muat teks Pustaka Si Badia arah Mazmur 25 ayat 5, bage pe i bas Johanes bindu 14 ayatna si pe-6-ken. Ioge kami i jenda nari. Mazmur 25 ayat 5, bagenda nina, "Ajari aku, o Tuhan, erdalan arah dalan kebenarenNdu. Sabap Kam kap Dibatangku, Kam kap si engkelini aku, man baNdu aku lalap ernalem." Bagenda me Mazmur 25 dingen Johanes 14 ayat 6. Erjabap Jesus man Tomas, "Aku kap dalan nandai Dibata, dingen ndatken kegeluhen. Ise pe la banci ndahi Bapa adi la arah Aku." Ya, anang ngerana kita kerna dalan secara umum, setiap tujuan manusia, apakah tempat, apakah kegeluhen, apakah ndatken cita-cita sura-sura, enda la terlepas arah dalan. Lit kerina dalanna, lit kerina carana. Bage me. Jadi, dalan si man bentasen guna ndatken tujun, guna ndatken sura-sura, enda harus iangkai, gelah la salah jalan, bage me secara umum adina siperdiateken. E maka arah renungenta, arah tema HUT Saitun enda tole mpersingeti kerina manusia, khususna Saitun, guna tetap ngidah dalan kebenaren e. Guna tetap ngidah dingen ndalani erdalan i bas dalan kebenaren e. Jadi dua kata, dua teks enda, si pertama kerna Mazmur Daud, enda nuriken uga Daud ertoto, mindo i bas situasi kegeluhenna. Jadi banci sikataken kegeluhen Daud selaku raja tidak baik-baik saja. Kehagan, kehormaten, posisi yang tinggi selaku raja kalak Israel la mudah idalanina, tidak mudah menjalani dingen memerankan tugas kalak raja. E makana arah enda, pergumulen-pergumulenna tangkas kal iidah uga Daud tetap berkomunikasi, membangun relasi yang baik dengan Tuhan. E maka i bas kesesakenna, i bas perbebenna, e maka ertoto ia. Janah adina kita ngerana kerna ertoto, Saitun GBKP, salah sada komitmenna, maka dia adalah pendoa syafaat. Ertoto. Jadi tahun enda kita berbicara tentang relasi dengan Tuhan, salah sadana hubungan yang baik ras Tuhan, dalanna emkap ertoto, komunikasi ras Dibata i bas pertoton-pertotonta. Bage me Daud i bas teks enda nuriken sada ayat enda lit pemindon, lit sura-sura. I bas kerina perbeben, i bas kerina kesesaken dingen situasi hidupnya yang tidak baik-baik saja, ikatakenna man Tuhan. Pemindonna man Tuhan, "Ajari aku, o Tuhan, erdalan arah dalan kebenarenNdu. Ajari aku erdalan arah kebenarenNdu." Ya, jalan kebenaran. Bage me Daud mindo man Dibata, jalan kebenaran. Enda ngatakenca makana di hadapan Daud i lebe-lebena terpampang erbage-bage pilihen. Dalan si apai atena bentasina, pilihen si apai atena ilakokenna. Jadi di bas banyaknya pilihen, Daud meminta man Dibata, "Ajari aku dalan kebenarenNdu e, gelah ngasup aku bertahan, gelah ngasup aku tetap setia di jalan itu, tidak mencari jalan yang lain, ntah pe tawaren-tawaren si deban." Bagenda me megati si jumpai i tengah-tengah kegeluhenta. Mungkin perdalanen kegeluhen Saitun pe erbage-bage ka, melala mungkin pilihen-pilihen si megati itawarken, enda me ikataken Daud, "Ajari aku, o Tuhan, erdalan arah kebenarenNdu." Nulih kita kai si ikataken i bas Johanes. Johanes 14, i ja i je ketika Yesus nuriken kerna diriNa, kai si ilakokenNa, maka Ia me dalan ndahi Bapa negu-negu, enda ijabapna penungkunen si Tomas adina sioge i bas ayat 6, "O Tuhan, la kap ieteh kami ku ja Kam lawes, kuga pemeteh kami dalanna ku je?" Enda penungkunen. Jadi jawaban Jesus arah penungkunen enda, em nde sioge kita, "Aku kap dalan nandai Dibata." Em dalan kebenaren e. Jelas terconnecting, terhubung duana. Daud meminta gelah iajari ia tetap erdalan. Iajari. Jadi, adina mindo kita pengajaren biasana, ya, la ngenca ketidaktahuan, maka perlu iajari, tapi i bas si ieteh kita pe perlu rusur ipersingeti. Jadi pengajaren enda mengingatkan. Bage me Daud si enggo tetap erdalan i bas dalan kebenaren Tuhan, mindo tole, gelahna tetap min Dibata ngajari ia, ula ngelupaken ia. Sebab Kam kap Dibata, Kam kap si ngkelini aku, man bandu aku lalap ernalem. Jadi pengenalannya yang baik dengan Tuhan, e maka tetap kal ukurna mindo man Dibata. Bage me Yesus mpetandaken diriNa man ajar-ajarNa, khususna arah penungkunen si Tomas, maka Ia me dalan e. Arah Ia me maka seh ku Dibata Bapa, bage me Ia. Jadi jalan ini yang menentukan ku ja tujunta. Kalau tujun kita ku Dibata Bapa, ku bas keselamaten, ku bas keterkelinen, ula ndempar, ula lalar, dalan e lah ikutken. Bage me tema man banta i bas HUT Saitun enda. Ikutkenlah dalan kebenaren e. Bage me. Jadi, kekelengen Tuhan, jelas kal arah, ya, arah si man bentasenta, Yesus enggo mpetandaken, enggo nuduhken dalan pengajuk man banta. Saitun GBKP, ras kerina anak kempuna. Tetaplah erdalan. Jangan cari jalan lain, jangan cari jalan pintas, jangan cari jalan instan. kebenaran e tetap sibentasi, janah mungkin dalanna la melukah, tapi harus tetap setia. Jadi banci sikataken, ya, adi nanai untuk mendapatkan jalan menuju sebuah arah, lit kompas penunjuk jalan, adina si genduari mungkin ya, lit GPS si banci mbabai kita ku bas dalan e, e pe monon papak nge. La terjangkauna kerinana. Tapi dalan si tuduhken Dibata Yesus e jelas terjangkauna, idahna kerinana. Ipersilahkenna kita erdalan arah e. Jadi, arah Hut Saitun enda, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, dalan enggo sibentasi secara organisasi, secara kategorial di angka 11. Dah terusken me ku angka 12, 13, 14, ras terusna, janah ikut kita i bas arak-araken e. Ikut kita ndalani dalan kebenaren e seh ku tujun si enggo ituduhken, isikapken Dibatanta. Jadi, umur si lanjut secara pribadi enggo sibentasi e, setialah ndalani dalan si ibereken Dibata. Secara organisasi, ras-ras kita guna ngidah di depan kita enggo isikapken Dibata kegeluhen si rasa lalap, keterkelinen e. Mari berjalan bergandengan tangan, la banci sisada-sisada, perlu kita megegeh, perlu kita paguh, ras-ras kita ndalanisa. Subuk secara sinodal, klasis, runggun, seh ku sektor-sektor, mari saling mendukung, saling menopang, erdalan i bas dalan si bahan Dibata, si sikapken Dibata, si tegu-tegun kita. Sebab lit gurunta si setia negu kita. Selamat ndalani dalan e, selamat mengikutkan Tuhan i bas kebenarenna ertoto kita. Bujur Tuhan gendek katandu. Tapi tangkas man kami, dalan enggo sikap, idalani kami alu setia, bagi Tuhan setia negu-negu kami. La kami papak seh ku tujun e, sebab perkuah atendu negu-negu kami. Enda pertoton kami, pengataken bujur kami bas gelarNdu Tuhan kami ertoto. Amin. Cukup me enda ka penlatihnandu be, akap serayan si arah lebe, subuk panditanta guru agama, si maba Berita Si Meriah man guna bangsanta. Belang taneh kendit ku isiarna, mentah si kerangen rimbun raya, sair mekap deleng enggo inangkihna, panasna maler iluh mambur e itahankenna. Angin meter, udan meder, tengah berngi si gelap, dalin si sada labo ku terang, sebab itehna Tuhan temanna, cukup tuhu latihna, cukup tuhu kal tuhu serana dalan si arah lebenta. Selamat malam, selamat berngi man banta kerina, bapa nande turang senina, si lit i bas runggun GBKP sedunia. Ya, enda kami jenda dalam rangka HUT Saitunta pe-11 tahunken. Jadi man banta kerina si enggo banci mengikuti arah FB GBKP-nta, mari radu ras kita ndengkehken ngenen kai si icakapken kami i bas berngi enda, rikutken ras pendeta ras narasumberta. I jenda ipetandaken kami narasumberta, pemena lebe pendetata, Pendeta Suenita Sinulingga, ia bas Lembaga Saitun, bage pe jenda enggo hadir Ketua Saitunta, MK Pendetata, Pendeta Sentabi gelari kami, Pendeta Kasir Purba, Ketua Umumta, bage pe enggo jenda hadir e pe sentabi gelari kami, Pertua Emeritusta Markoni Ginting, selaku Kabid Diakonia, bage pe enggo kam jenda hadir Pertua Emeritusta Mulia Barus, selaku Kabid Koinonia. Selamat malam man bandu kerina. Salam mejuah-juah, me sehat kita kerina. Sehat. Puji Tuhan. Ya, jadi i jenda dalam rangka HUT Saitun, enggo mi buat sada tema, engkaken ikutkenlah dalan kebenaran e. Jadi enda kari bercerita kita ras narasumberta si enggo hadir kerna lembaga kategorial Saitunta enda. Jadi jenda pertama lebe iucapken kami lebe selamat ulang tahun Saitun. Selamat ulang tahun man banta kerina. Pe-11 tahunken, iya, tanggal 15 April ya, 2026. Jenda ate kami nungkun, uga kin kira-kira mbarenda maka banci terbentuk lembaga Saitun enda? Uga me enda sejarahna kira-kira? Oh. Apai kam nurikenca? Aku lebe, Pendeta. Ya, jadi mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen GBKP, i ja pe ringan si genduari ras kita bergabung arah podcast gerejanta GBKP. Seh genduari kita i bas hari ulang tahun Saitun pe-11 tahunken i bas tahun enda. Jadi bagi kata host ndai, kuakap maka enggo 11 tahun Saitun enda, kuakap perlu lebe. Jadi kami be secara pribadi enda Saitunta pe telu periodeken me bage, ya, si dalani. Erkiteken ia enggo 11, sebab menurut aturan si tetapken makana kategorial Saitun ia mengikuti periodisasi Moderamen. Ya. Jadi gua periodisasi Moderamen, bage me si ikuti periodisasi Saitun GBKP. Jadi menurut sejarah si dat kami, erkiteken kami ikut si pemena, maka nina orang tuanta, sabap je paksa si e kami ras sebagai pengurus Saitun, e me kekelengenta Pandita E.P. Ginting, ya, ya, Ketua Moderamen, ya, mbarenda, si enggo ndekah berkecimpung ras bas GBKP enda, ia me sebagai ketua. Bage pe Pendeta almarhum kekelengenta si enggo berkat, Pendeta Usman Milala. Oh, ya. Ia mbarenda enda teman kami si pemena. Jadi menurut turi-turina enda lit nge enda sejarahna, makana nina kenca peringeten jubileum 100 tahun GBKP. Oke. Tahun 1990, maka 100, ya, tahun GBKP enda. Maka jenari nina enggo lit iban seminar-seminar untuk pelayanan nandangi orang tua si enggo lanjut usia. Oh, Iya, bage nina ceritana. Turi-turinna, enggo piga-piga kali lako ku seminar enda, maka seh enggo lit pelayanen i bas gerejanta GBKP enda nandangi orang tua si enggo lanjut usia. Genduari gelari PPOS. Adi nai Yapos, mo bage. Pernah ka gelari Jompo, mo bage. Panti Jompo i Sukamakmur. Jadi, berdasarken si e me, tahun 90 enggo terbentuk arahen enda, makana idatken me Panti Jompo, PPOS. Enggo lit pelayanen nandangi orang tuanta si bas PPOS si tading, si nai gelari Jompo. E maka, i sekitaren Sukamakmur, Sibolangit, bage pe Bandar Baru, idatken PA i PPOS enda, bage lah. Idatken PA lansia. E maka iundang lansia-lansia sekitar Sibolangit. Kecamatan Sibolangit. Oh, Sibolangit, Sukamakmur, Bandar Baru, e maka er-PA me ia nina i PPOS. Jenari me bena-benana litna PA lansia. Lansia, oh, lansia denga gelarna. PA lansia denga gelarna. E maka, subung ras si e, kenca enggo lit pelayanen i PPOS, maka nai ilakoken me tiap tahun Natal Saitun, Natal lansia. Lansia. Nai kuinget Natal lansia enda dua wari, rayon Gugung, rayon Medan, mo bage, ipusatken i Sukamakmur, iangkat panitia. Jadi si pelaksana enda, pelayanan enda dalam bidang diakoni. Ia pelayanan bidang diakoni, bagelah. Jadi diakoni bas gerejanta GBKP me si ngelakoken perayaan-perayaan Natal enda alu bentuk panitia, bagelah. Gancih-gancih. E maka i bas piga-piga kali sidang sinode, iusulken enda gelah min lansia enda jadi kategorial. Oh. Lansia enda, sebab enggo rusur nterem si ngikuti Natal lansia se-GBKP, i japa nari pe reh, sempat dua kali bana, adi bagenda enggo teremna, bagenda enggo teremna. Jadiken min lansia enda jadi kategorial. Lembaga. E maka arah persidangen sinode, sidang sinode ke-35, tanggal 11 seh 18 April 2015, e me sidang sinode si pe-35-ken, i je me enggo isahken lansia enda jadi kategorial. Oh. Lanai ia bidang diakoni. Diakoni. Jadi tentu ndekah ka nge enda prosesna, labo bage. Tentu adi membentuk suatu kategorial tengah-tengah gereja, tentu lit aturan-aturan. Ya. Lit pengurus, lit pokok-pokok peraturan si man ikuten, ise si masuk ku kelompok lansia enda i bas gerejanta GBKP enda. I bas sidang sinode ndai hanya ketok palu bahwa lansia enggo jadi kategorial. Oh. Bage ia paksa si ndai. E maka kepeken lit SKMS i bulan Oktober. Ya, ya. Maka i je enggo ibahas terbagesen. Enggo idatken Pokja, kelompok kerja i bas sidang kerja Majelis Sinode ndai, guna membuat draft pokok-pokok peraturan kategorial lansia. E maka enggo lit draftna. Bulan 10. E maka isahken, oh, enggo iterima. Ya. Jadi draft P2PRT nina istilahna, pokok-pokok peraturan rumah tangga lansia. Oh, lansia denga gelarna. Lansia denga gelarna. E maka i bas tahun 2015, i bas bulan Desember ilakoken ka perayaan Natal lansia se-GBKP Sukamakmur. Oh. Makana i je me sebelumna pe i bas SKMS ndai bereken wewenang man Moderamen guna ngangkat pengurus lansia pusat. Mberna lebe. Bas runggun, bas klasis langa lit. Oh. Makana i bas perayaan Natal tahun 2015, Natal lansia se-GBKP, i je me enggo ibentuk Moderamen, iangkatna pengurus arah lobi bage me bage. Ya. Kam jadi pengurus, kam jadi pengurus. E maka i bas perayaan Natal ndai iundang me si enggo itentuken Moderamen ndai guna ilantik. E maka kuinget sanga si e i bas Natal Saitun, Natal lansia si peduaken, sebab dua wari berturut-turut i je me ilantik pengurus lansia se-GBKP, lansia pusat. Maka enggo lit pengurus lansia pusat, ibereken amanah man pengurus lansia pusat ndai. Pertama lebe, dahin si idahikenna, e me, pengurus lansia pusat ibereken tugas guna ndarami gelar. Gelar kategorial lansia enda, em lebe ya. Jadi, makana em dahin pengurus Saitun pusat lebe si pemena, ndarami dahin. E maka kenca ilantik pengurus Saitun pusat ndai, lansia pusat ndai, e maka i bas bulan Desember, Januari 2016 je mulai erdahin pengurus lansia pusat. Pengurus lansia klasis langa lit, oh, iya, ya. E maka, idarami gelar, idarami gelar. Seh ka da ku bas SKM tahun 2016 kang makana iusulken gelar enda. Oh, wah. Iusulken gelar enda. E maka tangtangna labo ka iterima. Oh. Gelar si iusulken kami ndai mereka tangtangna Mahanaim. Oh, iya, Mahanaim. Iya, Mahanaim. Em lebe iusulken bas sidang kerja Majelis Sinode. Kuinget e, usulken gelar ndai si enggo kami bergumul piga-piga kali rapat, iban gelarna Mahanaim. Kepeken tengah-tengah gerejanta lit ka da gelar Mahanaim ipake bas persekutuan. Oh. Kategorial Permata. Oh, iya. Bage ia, Mahanaim ndai, e me Permata si enggo mapan bage ia, si enggo erdahin, si langa erjabu. Gelarna Mahanaim. E maka la teraloken. E maka reh nina keputusan sidang, lo bage pengurus lansia ndarami gelar si deban, adi enggo kerekapna payau, usulkenna man Moderamen, e maka tetapken Moderamen gelar enda. E maka darami-darami rapat ka kami, e maka dat ka gelar Saitun. Oh. Bage ia. Saitun. E maka lanai melalui sidang, ibereken man Moderamen gelar ndai, enggo cocok ka Moderamen, minter banna surat edaran bahwa gelar lansia enda, e me gelarna Saitun. Saitun. Gelarna lebe, enggo jelas kari cakap e. Iya, kang piga-piga tahun enda, hampir 2 tahun ka da kenca jadi kategorial, maka dat gelar enda gelar Saitun. E maka cocok iakap, sabap tentu gelar Saitun enda banci ngerturiken pandita, ia telu bas Pustaka Si Badia. Iya. Iya, gelar batang kayu si ndekah tahan nina. Lalap ertunas. Jadi, teringet aku, sanga jenda ketuana Pendeta E.P. Ginting. E maka nina, enda Saitun gelah enggo kita kerina warga GBKP enda pe meteh. Labo Zaitun. Oh. Sabap bahasa Karona nina, bas Pustaka Si Badia labo lit Zaitun je, Saitun. E makana pemahamenta pe i bas ulang tahun enda kari ke depanna, apai pe kita warga GBKP nggelarisa e me Saitun. Saitun. Labo ninta Zaitun. Em genduari enda mulai 2015 seh genduari 2026. Enda tepatna nina ketok palu i bas sidang sinode ndai kenca gargari dokumen, me bage dokumen nutul ndai sidang sinode, maka enda ketok palu enggo sahken jadi kategorial tepatna tanggal 15 April. Ya. Sabap tentu sidang sinode ndai tanggal 11 sampai dengan 18. Ya. Me bage. Tapi ketok paluna kategorial, lembaga lansia si enggo lit bas gerejanta jadi kategorial ia iketok palu pada tanggal 15 April tahun 2015. I bas sidang sinode ke-35. Dasar si e me makana i jenari me itetapken hari ulang tahun Saitun. Saitun. Ya, maka tanggal 15 ndai, Saitun GBKP enggo berulang tahun ke-11. Oke. Ia kategorial si terakhir itetapken i tengah-tengah GBKP enda. E maka kategorial enda ia umur si mudana, tapi anggotana em si metuana bas gerejanta GBKP. Jadi, bas derap si enggo itetapken, enda pe perlu kita metenget kerina, i bas awalna, bas derap ndai si berekenna guna ilengkapi, isempurnaken, pertama lebe gelar ndai, ya, seragam Saitun, bagi lit genduari, enda, ya, iserahken man pengurus ngukurisa. Enda hasil bage kita di periode pertama, enda baju enda, bage. Makana enggo cocok ka ia, enda jadi seragam Saitun. Seragam Saitun. Maka adina lembaga tentu bage lit motona. Ya. Oke, lit lagu marsna. Lit, ya, pokok-pokok peraturanna, lit seragamna, lit stempelna, lit logo, enggo lengkapi kerina. Makana bage perdalanen Saitunta enggo 11 tahun idah kami, maka dari awal selasa genduari enggo me enda mbue kal perkembanganna Saitun enda. Jadi si jadi anggota Saitun, i bas pokok-pokok peraturan si enggo tetapken i bas sidang kerja Majelis Sinode, e me kerina anggota GBKP si enggo 60 tahun ku datas. Ia masuk ku kategorial Saitun. Saitun. Oh. Tapi bage, itetapken jadi kategorial, tentu anggota Saitun adalah bekas anggota Moria. Mau bage, ya, nari nge, bage, labo banci dari Permata langsung ku, ya, Saitun. Bekas anggota Mamre. Mamre. Jadi dah kami perkembangan enda enggo semakin serius kita. Di awal minter enda lit semacam, gua gelarna je, lit tumpang tindih bage lah keanggotaan e. E maka ban Moderamen surat edaran sanga jadi pengelayasi. Tapi genduari dah kami, kerna umur sanga jadi tetapken, bas Moria la nge bage, bas Mamre la nge bage. Kata ndai, tapi dah kami perkembangan enda sosialisasi terus, isempurnaken terus, maka genduari si 60 tahun e ku datas enggo me enda nterem masuk anggota Saitun GBKP, Saitun GBKP. Gia la nge ka kerina bengket. Dan bage me, si 60 tahun e. Jadi, enda kuakap jadi tanggung jawabta bersama enda, kuga maka kari ke depan enda i bas ulang tahun, semakin tahun semakin bertambah. Enggo min kari kerina anggota GBKP si 60 tahun enda masuk jadi Saitun. Saitun. Sabap nai tendu, nai lansia tendu si mugur-ugur kini, erciken-ciken, lit si naruhna bage. Padahal la bage, adi enggo bengket kari si 60 tahun ku datas, kuakap enggo nterem anggota Saitun GBKP enda enggo semakin semangat. Jadi, arah berubahna dari diakoni ku kategorial, kategorial. Bage berubahna, maka Saitun bukan lagi sebagai objek saja, tapi dia sudah menjadi subjek pelayanan. Nah, tentu objek. Kai-kai, adi Saitun, adi enggo lansia, ban Natalna ula berarti bereken bingkisen, me bage. Adi genduari, ngalo bage lah istilahna. Genduari lanai bage. Ngasup mere, ngasup melayani. Enda me ateta kari ke depan enda. Bage me kuakap sejarahna enda, maka enggo lit umur Saitun 11 tahun kenca itetapken jadi kategorial. Jenari, karena ia berasal dari PPOS, me bage? Makana Saitun enda labo terlepasken daripada pelayananna ku PPOS. PPOS. E maka, tiap tahun nge enda, Saitun enda nehken pelayanan ku PPOS, lit kontribusina lalap. Tiap tahun. Tiap tahun lit kontribusi, e makana la terlepas daripada pelayanan kategorial Saitun ku PPOS, sebab arah PPOS nari nge ia lahir. Bage, tapi di PPOS itu dia masih di bawah diakoni pelayanan. Bage. Oh, baik. Jadi ku Saitun enggo kategorial, kategorial enggo seri ras kategorial si deban. Ya. Enggo seri ras Mamre, seri ras Moria, Permata bage. Makana enggo gundari lima kategorial i tengah-tengah gerejanta. Makana di kegiatan-kegiatan secara sinodal pe teh kai, Saitun enggo mbuat begini, bage, enggo mbuat begini. Maka seri gundari tahapna enda, maka bage me akap kami gelah ke depan enda kita banci memahami kuga kin Saitun enda, ula kari siakap Saitun bagi nai lansia, karena ndekah jadi manusia nina, tapi genduari Saitun jadi Saitun e me batang kayu si meteguh. Si megegeh. Bage me kuakap lebe enda, mungkin terem kami jenda banci kari tambahi. Bujur. Iya, bujur. Jadi memang bagi kata Pertua Emeritusta, prosesnya agak panjang. Iya. Maka jadi sada lembaga si Saitun. Jadi aku pe kuakap gelgel pe Z, kepeken gundari S me. S. Saitun. Sabap nina bas pustaka la lit ZT, bas corona, S kena. Iya. Bujur, jadi man bandu mungkin ketua, tapi dia koinonia. Ya, silakan, Pendeta. Pernah kang bas piga-piga runggun merayaken ulang tahun ke-25 merenda. Sebab sope denga tetapken i bas sidang sinode tanggal 15 April, erkiteken ia mere mulai muncul ntah pe lit arah IAPOS, PPOS, maka katawari merenda terbentuk IAPOS, e ka ikutenna. Maka pernah kang merenda bulan Agustus ya. Iya, bulan Agustus ulang tahunna. Berarti kan PPOS bulan 8 merenda ilitken. Iya, iya. Janah keteng jenari me cikal bakalna, maka awalna merenda e ka ikuti. Tapi kenca pengesahan kategorial, ya maka ikutken me keputusan sidang kerja majelis sinode. Erkiteken ia enggo kategorial. Tadi gelar lansia mulai bas IAPOS nari. IAPOS nari, iya. Tapi kita enggo itetapken jadi sada kategorial lanai di bawah diakonia, ya maka ulang tahunna sesuai ras keputusan sidang kerja majelis sinode 15 April 2015. Ya, jadi gelar Saitun ndai pe tentu bas pustaka dekam Batang Saitun. Batang Saitun. Sekuakap singet nge sanga ya keleng-kelengen doni mungkin. Ya. Jadi maka i bas piga-piga waktu kenca ipulahi si Nuh Nderpati, kenca pepiga kaliken, maka baba merpati nai me, ya, bulung Saitun, buah zaitun, weh. Jadi ngataken bahwa Batang Saitun ia tahan segala cuaca. Ya. Nah. Maka me ibuat gelar Saitun ndai gelah nuduhken maka Saitun pe enggo mentasi erbage-bage situasi keadaan. Enggo bentasina KKR, Permata, Moria, Mamre, enggo bentasina. Iya, iya. Saitun enda me kari terakhir me ge. Iya. Jadi jenari ne uli kategorial. Uwe. Ngataken bahwa Saitun adalah orang yang paguh, kokoh, tahan bas ngalaken kena keadaan. Ya maka situhuna sangap kal kalak si enggo seh 60 tahun jadi Saitun. Ya. Ya, maka harapenta ke depan gelah seh umur 60 tahun si enggo itetapken Saitun ndai, erkiteken ia enggo melewati erbage-bage tantangan rintangan. Jadi ngataken bujur man Tuhan, i bas enggo ibentasi si enda labo erkiteken gegeh ngasupen, erkiteken perkuah ate Tuhan. Maka bangga min kita jadi Saitun, ngusung Saitun. Em kira-kira harapan ke depan gelah bagi kata kabit ndai, kabit diakonia, gelah ya Saitun enda labo nimai-nimai ku jah. Lang. Berbuat denga, berbuat. Sebab maka iban pe jadi kategorial, sebab buat denga banci bahanna. Maka ke depan kari pe arah kabit koinonia banci kari sidah. Kai-kai si enggo silakoken ras kai si bakal sidahiken gelah Saitun ndai banci arah e mpemaler pasu-pasu man kerina anak kempu. Oh. Em kira-kira si tambahan. Jadi, situhuna lit sada nari siban kalimat, "Berbahagialah orang yang telah sampai Saitun." Iya. Bagi dage. Oh, bentasina kerina. Oh, bentasina kerina. Ikut ku Saitun enda mungkin. Iya. Saitun enda nari kenca la banci mate muda. Ah, pas. Oh, mungkin kena. Adi Saitun ia la banci mate muda. Oh, pasti cawir tua. Cawir tua. Oke, iya. Nah, lah. Jadi semangat man banta. Memang payo kata Pendeta. Di awal, di P2PRT, karena P2PRT disempurnakan. Sebab kak tendu enggo berkembang, nah, bagi kata kami, nanti si tambahi kami, Saitun enda. Maka lit perkembangan lalap. Di awal ulang tahun Saitun, bagi kata Pendeta enda, dihitung, ditetapkan berdasarkan sejak kapan PPOS ada. Iya. Jadi, enggo nterem anggota Saitun enda, lit ka pemikiran, lit logikana kerina sanga jenda, ikutenna bage lah, PPOS. Wajar, me bage, maka enggo kam mbarenda seh ulang tahun bagi kata Pendeta 26 bage. Jadi, i bas rakor perjumpaan-perjumpaan Saitun, sebab tendu pengurus Saitun enda genduari 27 klasis enggo lit kerina. Pengurus Saitunna. Me bage, enggo lit ku runggun-runggun. Maka Saitun mengadakan, Saitun Pusat mengadakan rakor dua kali setahun dengan pengurus Saitun klasis. Ya, ya. Berkembang si ndai, enggo adi kita jadi kategorial, Mela nai bo seri ras lansia si mbarenda dalam bentuk pelayanan. Kenapa toh diikutkan? Kalau dulu dia dalam pelayanan diakoni, ula nai min ikutken, katawari kita jadi kategori, jenari min hitung nina. Oh. Nina teman-teman masuken-masuken. Logika kamu bage. Iya. Maka berubah si ndai i bas revisi P2PRT untuk periode 2020-2025, maka enggo irobah hari ulang tahun Saitun enda, tanggal lahirna. E me sejak kapan ketok palu jadi kategorial. E me 15 April tahun 2015. Nah, e makana kuga mbarenda bage kata pandita ndai, ulang tahun kesekian, ikutken ulang tahun sekian, enda. Jadi, mulihi i bas rakor ndai tetapken makana, ya, diganai kita jadi kategori ketok palu i bas sidang sinode, jenda sikutken nina. E maka itetapken tanggal 15 April tahun 2015. E maka ulang tahun enda pe-11-kan. Bage sitik turi-turinna, tambahi pandita ndai. Iya. Bujur. Dengan dari awal enda di bawah diakoni, ya. Oi. E makana konsep berpikir Saitun e pe nduari denga ngalo denga min. Oh. Jadi je situhuna perlu irombak cara berpikirna. Iya, iya, iya. Erkiteken bas sektor-sektor enda ndu ngelikken senekna bas PA pe, arapkenna ka misalna PJJ tah kategorial e ka ngelikkenca. Iya, iya. Padahal adi nai ngalo, ya, genduari enggo memang seri ras kategori si deban, enggo memang harus melayani. Iya. Mere. Mere. Jadi setidakna, ya, berdoalah me bage. Jadi sada kelebihen ada ndu, ambinna pe umur 11 tahun denga, tapi situhuna bas Saitun e jem berkumpul orang-orang, ya, yang udah terpilih. Iya. Pengalaman di Mamre, di Moria, di Permata. Penuh pengalaman. Uai. Jadi ke depan tentuna, ya, ai dan perlu si ciptaken sesuatu kreativitas, inovasi, gelah ola lit keengganen bengket ku Saitun enda. Sebab lit keengganen, adi enggo Saitun kari, ya enggo terakhir me atena tempa. Padahal je situhuna berkumpul orang-orang si punya potensi. Aminna pe nguda denga dari sisi usia, ya, daging kulang situhuna si lemah, tapi dari sisi kiniteken, kompetensina, pengalaman, je situhuna berkumpul. E maka kita yakin ke depan enda, ya, tentuna melalui perkembangan-perkembangan enda kan lebih luar biasa lah dahsyat ke depan. Jadi, adi gundari enggo 60 pe dahndu enggan denga deba ku Saitun. Oke. Serayan pe melala bage, dahndu langa ia nggit kal ku Saitun, enggo 65 pe deba. Tapi ke depan pagi dengan dibenahi dari dalam, mungkin kari enggo meterayak ia berlomba-lomba bergabung di Saitun karena talenta-talenta si lit marenda i bas Moria pe, tah bas Mamre ia, banci denga terpelihara, berkelanjutan ia. Sebab lit kesan dahndu, ya, lanai kari je Moria, mungkin enggo ka ngadi kegiatan atena. E maka gundari kepengurusan enda nduari berbenahlah. Gelahna calon-calon ndai kerina ikut bergabung, la ngadi. Iya. Maka gundari melala program si niban kita, minggu si lewat hari Senin, enggo lit pengurus paduan suara Rayon Medan, bage pe pengurus angklung. Oh. Ndai terbentuk ka i Rayon Gugung, i kantor Moderamen ndai bas aula, ai untuk Tanah Karo ka, sekitarna ka Rayon Gugung. Ai maka teta bas si dua rayon enda pagi ikumpulken potensi-potensi ndai, si dua enda lebe. Mungkin kari ke depan talenta-talenta si deban lit ka me bage. Engkai maka la keteng-keteng nina misalna. Tapi enda lebe pilih, lalu bage dage kari dahndu di si dekah enda bas Moria ia aktif. Lit denga berkelanjutan wadah bas Saitun. Makana sisaranken makana, ya, marilah lit min perimbangen si dilaki ras si diberu bas paduan suara. Ya. Gelah ola kari tempa-tempa, enda Moria nge tah Saitun, tina ka. Padahal, ya, enggo Saitun. Jadi, enda nduari ibenahi, maka merupakan daya tarik kari ke depan. Gelahna, ya, dengan bergabung di Saitun, talenta-talenta si lit tetap terpelihara, dikembangkan. Jadi enda me sura-sura kami kepengurusan si gundari, ya, puji Tuhan enggo cikal bakal enggo lit, tading menerusken, Maka talenta-talenta si lit i bas kepengurusen ndai, tentuna banci kari ia berkolaborasi terus bas Saitun enda. Jadi setuhuna pe Saitun enda enggo banci jadi penasehat. Iya, betul. Mamre, Moria, mungkin Permata, bancilah. Banci. Jadi bakat bagi kata Pertua Emeritus ndai, betul. Artina potensi si lit ndai banci denga iajarken man Mamre, Moria. Iya. Kata ndai bidang seni. Ada program Saitun selain angklung dan paduan suara tadi, ada kami bikin judulnya Sangap. Iya. Nah, Sangap, Sangap enda kepanjangenna Sada Arih Nini ras Bulang Arah Pedah. Oh, jadi Sangap kami bikin kependekannya. Jadi tiap wari sada kalak Saitun, tapi kami pilih, ya, nehken pedah enda si enggo memang sepuh lah ya, yang 80 tahun umurnya ke atas. Saitun paripurna. Iya. Jadi dia mungkin nggak ikut lagi angklung, lanai ikut paduan suara, tapi porsi yang 80 tahun ke atas, penasehat nindu ndai, nehken pedah. Iya. Jadi pedah-pedah enda ibuat kami, si pertama lebe kan tahun ini kita relasi dengan Tuhan kan? Iya. Lit renungan harian, ada Rema GBKP, lit bas Moria, paksa teneng, enggo melala. Oke lah, kita Saitun arah pengajaran lah sibahan. Maka Sangap ndai. Jadi tiap wari sada nini ntah bulang yang umur 80 ke atas nehken pedah. Oh. Palas pedah enda, kuan-kuan ntah anding-andingen Karo dikonekkan dengan pengajaran Kata Dibata. Oh. Jadi enda ya mungkin salah sada pergumulan si idah Saitun, literasi kita ngoge enggo kurang. Ya, membaca ma bage. Ape ka buku si nai, anding-andingen, kuan-kuan, tidak menarik mungkin man anak-anak si nguda. Jadi kita coba arah pengajaran enggo terdokumentasilah nanti di Facebook lit, di TikTok lit, di Instagram BPP Saitun lit. Oh, jadi asal enggo milik, enggo tamaken je, denggo kapan pun banci iakses, banci idah. Asal mentas arah berandata, enggo lit nini ntah bulang nehken pedah. Oh, iya. 1 menit setengah ngenca si dekahna. Iya. Jadi karena kengasupen mendengar pe genduari enda, ya, artinya Saitun mencoba memahami dunia anak si nguda genduari. Jadi bulang ras nini bulang, enggo angkaina kempuna. Lanai ndekah kempuku enda ngasup megi-megi. Ape ka rusur turi-turin si nai, kita cobalah dengan itu. Anding-andingen ntah kuan-kuan Karo. Enda anding-andingenna, enda ertina, enda pesanna, pengajarenna. Iya. Bagem kira-kira muatan yang kita coba. Ban penasehat nindu ndai, e pe enggo ibuat Saitun. Pigaken, wari sendah? 107 ya? Lewat. 107 ya, tik nari kucek. Iya. Jadi ini mulai tanggal 1 tahun ini, nunggu tayang. Tahun baru. Oh, episode sada kuakap. Grupna bagelah. Lang tayang, oh, gua lah. Tiap wari sada kita upload. Oh, sekalak. Oh. Sekalak. Ditentukan. Saitun. Enggo ipilih, direkam. Ia nehken pedah. 110 hari ini. 110 hari. 110 Saitun GBKP, se-GBKP enggo nehken pedah. Oh, man anak ras kempu bagelah. Tergantung si ngenenca ras si makeken pedah enda bage. Adi keleng atena Saitunna, perlu ia pedah-pedah, tentu pedah si dadi merga akap si begiken guna si dalanken macam enggo je. Ula deheri narkoba, ula kam bagenda, ula bagenda, nina nini bulang nari si nitudung nai, ma bage pendeta. Iya. Iya, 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 menarik. Menarik. Jadi, bapa nande turang senina, kai si enggo si ibegi enda ndai, sejarah uga terbentukna lembaga kategorial Saitun enda, ras kegiatan-kegiatan si ilakoken. Mari kita berupaya, ya, memanfaatkan orang tuanta Saitun enda gelah banci tetap berkembang, ya, tetap merasa diperlukan. Ya. Labo malah terbuang, tidak, tapi diperlukan oleh setiap orang. Nasihat, kata-kata bijak, kai si ibahanna mbarenda banci denga isungkuni, jadi masuken man banta gelah sipeseh ka man anakta, kemputa. Gelah lit kuan-kuan kalak Karo enda la bene. Kuakap kita, bagi aku pribadi pe mungkin melala nge kuan-kuan si lenga bo melala kubegi, ya. Tapi arah kata pengurus Saitun tandai, banci si nen, si pelajari, nce si oge ka mulihi, e kalah si peseh man anak-anakta, kemputa. Gelah kita banci lebih baik, lebih, ya, kuat i bas agama pe, i bas kesehatanta pe. Jadi Saitunta idah pe kerina sehat, semangat arah si enggo ibahanna. Jadi tetap Saitunta enda jadi penggurun. Ya, jadi penasehat man banta lah. Ola sianggap Saitun enda bagi kata kuan-kuan enda, ya, nandangi ku jah, labo. Labo, ya. Jadi Saitun enda memang, ya, idah. Enda pengurus BPP Saitunta sehat kerina. Megegeh, semangat kerina. Jadi marilah kita siupayaken mendukung kegiatan-kegiatan Saitunta dengan segala keterbatasan Saitun enda. Deba memang masih megegeh, deba memang keterbatasan umur di atas 80 mungkin sudah lebih rentan. Tapi semangat tetap lit. Ya, jadi mari sidukung Saitunta kerina, ya, baik bas gerejata masing-masing, bas sektorta, gelah Saitunta pe tambah semangatna, tambah sehatna, dan tetap merasa diperlukan dan diperhatikan. Jadi, enda lebe, jadi bujur lebe sementara man kam narasumber kami, enda sapa kami lebe senina turangta si enggo masuk bas grup Facebookta. Enda man bandu Rinal Sitepu. Ya, bujur, selamat malam. Bage pe Nirwati Perangin-angin. Enda pe bujur, i bas kam enggo mereken semangat man kerina Saitunta, bage pe Elisabet Sembiring. Ya, bas Batu Mamak Liang Melas nari. Iya. Bujur, selamat malam. Salam sehat mejuah-juah man bandu. Bage pe man kam metehsa Karo-Karo Purba. Song bengket, song lang. Bage ka kondisi Saitun. Semangat man banta kerina Saitun, ras selamat ulang tahun Saitun pe-11 tahunken. Bujur man bandu, impal kami metehsa Karo-Karo Purba. Bage pe i bas senina turangta Rosliana Ginting, sut Saitun pe-11 tahunken. Sehat ras mejuah-juah kerina Saitun i belang-belang pelayanan GBKP enda. Salam dari Saitun GBKP Runggun Ketaren. Iya. Juah-juah man bandu, senina turang kami, bage pe ras senina turang kami, contoh umum. Happy birthday Saitun pe-11 tahunken, reh tuana, reh paguhna. Bujur, man kam si enggo mereken komen, semangat man Saitunta si hadir saat enda bas diskusinta berngi enda. Jadi enda pe silanjutken ka bas program-program Saitun enda. Kai saja kapndu program Saitun si utamana kal gundari enda, si banci ilaksanaken bas kam orang tua kami Saitun? Ya. Apa kam besar? Jadi, i bas rangka menggali ntah pe mpeturah mulihi, ya, potensi talenta si lit, arah pengalaman-pengalaman si enggo selama enda lit i bas perpulungenta, seh ia ku Saitun, maka genduari enggo iproses kerna kuga kita membentuk sada, ya, kata wadah bas rangka kebersamaan, e me alu ngelitken tim paduan suara. Ya, jadi enggo, baik kata kami ndai, enggo piga-piga wari enda enggo ibentuk enda kepengurusan. Nah, sebab, ya, selama enda pe, bas ia Mamre, bas Moria, enggo usur ia rende, ya, maka ateta pe bas potensi si lit terus berkembang, ya, maka enggo sibentuk kepengurusan paduan suara gelah ia mengkoordinir baik i Medan bage pe i Tanah Karo. Bage pe arah tim angklung. Sebab memang adi pengalaman si idah kami maka arah pemakaian angklung enda, enda pe jadi sada nambahi, ya, kesehatan dalam arti bas pikiran, ya, kejiwaan, ya, lebih, ya, menyenangkan, ya, maka arah angklung enda e pe banci kita menimbulkan peturah semangat ras pe kesehatan si lebih baik. Jadi daya ingat, daya ingat pe enda banci bertambah. Ya, sebab adi sue ras perkembangan umur, kam mamon, penginget pe enggo kurang, mamon kempu pe la inget ise gelarna, piga kempu, piga kempu pe la inget. Ola be kempu, mamon anak e ka pe. Ise gelarmu nina ka. Ya. Padahal anakta misalnya. Oh, ia erban gelar, ia erban gelar, pe la inget. Ya, jadi arah main angklung enda daya ingat banci dipulihkan kembali. Ya, jadi ngidah si enda maka enda sangana igerakkan arah paduan suara bage pe ras tim angklung enda. Ya, jadi bage pe, ya, tentuna, ya, kita tetap merindukan baik kesehatan jasmani, rohani, bage pe pikiran, ya, maka siban kami enda tiap tahun ceramah kesehatan. Oh, ya, jadi enda tiap tahun enda silakoken. Enda kari bulan 6 enda ka silakoken ceramah kesehatan, baik i Medan bage pe i Tanah Karo enda. Oh, bulan 6 enda, Pak? Bulan 6 enda. Oh, jadi, iya, iya. Baik arah psikolog, baik arah, ya, kesehatan, bage pe arah, ya, tim arah kerohanian, arah, ya, katakanlah, gelah, ya, kinitekenna pe banci ipegegehi, jadi kulana pe banci tambah kesehatanna, iya. Jadi pola pikirna pe banci ka berpikir positif. Ya, jadi enda mekari arah telu bidang enda mekari si ipaparken arah ceramah kesehatan i bas bulan 6 enda. Ya, maka iarapken gelah enda pe kari bas kerina rayon, gelah enda pe banci kari muat bagin, gelah banci kari enda, ya, teman-temanta si langa pe 60 tahun kari enggo kurang peras akapna 60, ya. Ya, adi ngidah si enda kari, ya. Idahna kegiatan-kegiatan paduan suara, angklung, ras idahna gua kesehatan Saitun e, langa kari 60, enggo kurang peras akapna. Jadi, lanai pe kari inyah ninta, aku langa pe 60 banci masuk nang kari. Em susuranta. Iya, iya, iya. Enda kira-kira si banci piga-piga sin kami, ya, kita tadinga arah teman. Oh, ya, ya, silakan. Baca gali Alkitab. Iya. Oh, iya. Enda pe enggo ban rayon Medan ras rayon Gugung. Ai, luar biasa pesertana. Oh. Jadi, tentuna dengan baca gali Alkitab enda kari, arah runggun-runggun utusen si enggo lit, enda mungkin kari jadi moderator i bas PA-na. Oh. Jadi bulan 5 enda kari lit PA Saitun mengenai baca gali Alkitab. Tentu prinsip si enda kari enggo banci terapken. Iya, metodena metode BGA. BGA. Oh. Nah, tentu alu bage dage masing-masing Saitun enda pe kari bas PA enda enggo lit ertina subang pemikiren arah ia, sebab isik-isik kin Alkitab sue ras pengalamanna ka, tafsirenna. Iya, iya. Alu bage dage, ya, enggo nalar e pe enggo hidupkan kembali. Nah, jadi gelah, iya, PA enda pe la monoton kal, la membosanken, lit lalap sumbangan pemikiran arah teman-teman kerina, sehingga, ya, PA enda pe makin hidup. Jadi mungkin klasis-klasis pe laksanaken ka kari, pesertana arah runggun-runggun ka. Iya. Alu bage dage, enda pe siakap, ya, umina pe enggo metua, tetaplah mau berpikirlah, ya, mau berpikir supaya untuk melawan lupa. Iya, betul. Pikun nari. Pikun. Pas, jadi memang situhuna labo salah umur 60 kai mulai Saitun. Menurutku, sebab kai pemikiran inovasi ai lit denga. Ya. Kai inovasi siban gelah, ya, orang tuata banci, ayo bersama-sama gabung dalam hal, ya, bagi si ndai, baca gali Alkitab, bagi ndai, nyanyi, angklung. Ya, em inovasi. Iya. Iya. Mungkin bas Mamre, enggo kukap kali si bagi dia. Jadi, ena maksudku artina, ya, di atas 60 bukan orang tidak berguna, tapi orang yang sangat berguna. Ai pemikiran-pemikiranta. Jadi, program-program si lit, ya, cukup bagus dan kami berjalan dengan baik. Program enda me bage. Iya. Ketua. Jadi, ya, tambahenna kari, kai kisura-sura maka iditken kategori Saitun. Awai? Lansia i tengah-tengah gereja. Tentu lit sada tujuan bage lah, goalna. Jadi, iya. Maka teridah kari Saitun enda berbuah. Saitun e telu e me kelompok umur si meganjang, me bage, 60 tahun ku datas. Jadi, arah kerina kegiatan si bahan Saitun, me bage, baik i bas runggun, i bas pusat nari ku klasis, klasis kari ku runggun. Gelah min, tentu bagi harapan hidup. Umur harapan hidup. Umur harapan hidup Indonesia enda tentu lit sekian tahun. Ya. Jadi ateta kari harapan hidup warga GBKP pe semakin naik. Oh, bage, iya, di selama enda rata-rata, nah, misalnya 71, 71. 66 seh 70. Nah, 70 seh kari ku 75 bage. Jadi engkai semakin sejahtera Saitun enda, makana bage lit kategori Saitun enda, mbue program. Ya. Sebelumna pe pernah ka ngilakoken enda, Kuga Saitun enda maka sejahtera? Ya. Sejahtera bukan dari pengertian arti materi. Ya. Sejahtera, tenang kin ia bagela. Sikap ia. Berarti adi enggo keri Saitun, ma bage, adi enggo sejahtera ia, ia, gua gelarna, sikap ia babanna nggeluh, tentu penakit-penakit stroke enda pe erkurang nang kari ia, bage ia maksudta. Jadi adi sehat Saitun enda, maka kari harapan hidup warga GBKP pe semakin meningkat. E kap tujunta, bage ia. Ya, betul. E me tete golta, makana adi la kita ikut bas Saitun e, banci kita stres, ma bage. Sabap Saitun e mbue kal perbebenna. Nterem anak, toto, ya, ma bage. Erjabu anak sukses min, enggo tading dua-dua naring rumah. Betul. Maka kuga makana ia bisa menikmati di hari tua, em ku bas kelompok-kelompok Saitun enda. Sabap tuhu kita kalak keri dekat begini, nah, kamu la bisa ngerana pang. Oh, enggo metua kam nina bas Mamre ma. Lebih baik ialah ku kategorial Saitun. Banci saja kalak Karo ma bage, kam la padah mbue ngerana, kam enggo, ya, metua nina. Kam pe nande ula mbue ngerana. No bage rusur si mendana enda. Jadi, betul, dibatasi kalau dia dua kelompok setara di kategorial Saitun, dia mau curhatlah, mau apa, ma bage, enggo seri nalarna bage, enggo seri penerimaanna bage. Aku bagenda ka anakku, bagenda ka anakku, aku pe bagenda ka, bagenda ka nina. Iya, dan ibu aku inget lah kain ya. Jadi tenung enggo seri. Adi bas Mamre turiken kita si dilaki enggo Saitun, kam ena pang enggo ndekah sena, nana perturikenndu nina. Jadi enda me teta harapenta ke depan, makana lit kategori Saitun enda. Jadi enggo iban enda. Jadi lit pola pikir tua-tua kalak Karo, beda nge kari ras Saitun enda. Bage. E maka pernah kang ilakoken man Saitun enda, kuga Saitun enda bijak nadingken harta warisen man anak kempu. E pe tentu perlu itangkeli, e me bage. Enggo kam mbarenda idido narasumber, kuga kin gelahna bijak. Sabap tentu gua pe nandangi tadingken e, lit si man tadingken e, me bage ia. Jadi gua maka bijak ngaturkenca sesuai ras kinitekenta kalak Kristen, gelahna si ngalokenca pe malem atena, kita si nadingkenca pe sehat-sehat, me bage. Jadi ateta kari, me bage. Saitun enda berkembang terus, kesusurenna pe semakin sejahtera, lanai lit persoalenna ngaloken tading-tadingen, me bage. Adi genduari tentu mbue kangka kenena meken, mbue si tadingken bapa ras nande, enggo lanai siangkan, enda kari arah kegiatan-kegiatan si ban kita enda, Saitun lebih bijak ia kuakap ngelakoken si enda, e pe pernah kang silakoken bage lah, itu ke depan program-program ya, bas Saitun enda. Bage kuakap. Mungkin, iya, iya. Sapo Saitun bisa ditambahi sekretaris terkait dengan wadahnya tadi. Jadi, engkap, artina kategorial Saitun enda diharapken ngidah kebutuhan-kebutuhan orang tua yang 60 tahun ke atas. Iya. Mencari apa kebutuhannya. Mungkin yang 60 ke 70, bagi kata tandai, masih bisa aktif mencurahkan buah-buah pikiran, pemeteh-pemeteh, si peduaken. Ada juga satu situasi Saitun enda loneliness ya, kesepian. Iya. Kesepian. Jadi, betul, i bas kesepian e apa yang dibutuhkannya? Artinya labo Saitun ngatakenca organisasi Saitun adalah jawaban dari semua persoalan, tidak. Tapi silang-langna pengurus Saitun mulai pusat klasis ku runggun ngidah kai si perluken anggotata enda. Labo kari ngasup pengurus enda menyediakan apa yang mereka butuhken, tapi silang-langna lit secara bertahap si banci sisediaken wadah untuk mereka. Jadi salah sada Sapo Saitun. Sapo Saitun memang buah pikiran e masih dalam pergumulan, supaya nanti memang sapo itu tempat berteduh, Oh, iya, tempat ingan pulung, tempat jumpa, tempat curhat, tempat nungtungken isi pusuh, ingan guna nungtungken pemeteh, i je me kerina. Enda ndai enggo poin si itangkap kami dari sangap, enda marenda tua-tua Israel nina mereka penasehat, mereka di gerbang-gerbang kuta. Je me inganna ia, enda reh kai persoalen-persoalen idahi me ku gerbang kuta ndai. Enda butuh nasehat dahi me gerbang kuta ndai. I je me tua-tua Israel e. Saitun enggo menangkap mungkin tidak di gerbang kuta. Lanai lit gerbangna kutata enda. Oke. Tapi itangkap gerbangnya adalah media genduari. Media sosial si kataken kami Facebook, Instagram, i jah ndai. Jadi i jah ndai me ibegiken nasihat-nasihat ndai. Jadi em si i bas dunia, i ja pe banci jumpai. Tapi secara real, secara nyata, si banci mungkin jadi wadah ndai, emkap sapo ndai, ingan berteduh ndai. Mungkin ke depannya, kalau mungkin kari dalam pergumulan, i ja pe kari, adi banci, je min ingan Saitun e jumpa. Anakin mungkin kadang-kadang sentabi. Mungkin sebagian fungsi ingan-ingan perjumpanta, wadah-wadahta kerina, mungkin seminggu sekali. Entah gereja, kadang-kadang ada sermon dan lain sebagainya. Kalau bisalah selep sapo Saitun e kari, tiap wari lit je kegiatan. Banci siban waktuna, pagi-pagi, jam sekian, jam 8 ku jam 10, tiap wari ada PA. Pendeta-pendeta yang sudah Saitun yang pensiun, banci je inganna jadi nuri-nuri. Jam 10 sampai jam 11, mungkin ada curhat sesi kesehatan, sesi kai. Jam 2 ke jam 5 umpamana, banci ka menggali talenta. Si beluh erban kuning, mari kita bikin kuning. Si beluh erban minak, mari kita bikin minyak. Si beluh erban sembur, mari kita bikin sembur. Ini kan nilai-nilai warisan budaya Karo si hampir hilang. Lanai kerina kalak mungkin menggunakensa. Si beluh mbayu. Marenda mbayu kan jadi sumpit saja ras jadi perakan ma, kitik ma bage. Kebutuhenta gundari sumpit ras perakan lanai melala. Mungkin bisa kita ciptakan lagi inovasi, kita latih juga dia jadi dompet kah, jadi tempat pensil kah. Contohna kreativitas, artinya masih berguna Saitun enda alu pemetehna. Kai ka kin kari sipikirken, ma langa sidah kerna talenta-talentana. Je banci nungtung kerina bagelah. Jadi sapo ndai la ngenca ingan berteduh, tapi ingan nungtungken kerina. Ana merenda keben buniken ma bage beras, page kai kerina. Enda bas sapo ndai i je kerna kari datken. Mungkin hari-hari tertentu mungkin lit ka olahragana. Orang-orang tuata si senam tah si beluh ercatur lah. Ma banci ka bagem kira-kira. Je ka, la ka mungkin ia biak si ku kedai. Umpamana, macamlah banci sipikirken kita hal-hal positif yang masih bisa dilakukan Saitun di masa tuanya. Jadi em tugas kamilah penguruslah ningen ku klasis ku runggun kerina. Mari siperdiateken Saitunta e, kai si perlukenna. Kai si banci sisediaken untuk menjawab pergumulanna ndai? Yang curhatlah, yang konselinglah, lit temanna ngerana saja, pe kadang-kadang la lit ka temanna ngerana. Sisada i rumah, TV ngenca. La ka ia mungkin bosan ka ia, perlu ia ngerana. Oh, oke. Jadi mungkin jumpa ia. Jadi menarik, menarik, Pendeta. Artinya bagenda, kai si ibahan Saitunta enda ndai, termasuk bage kata ndai, mungkin mengayam, apakah tempat pensil, tempat dompet segala macam. Enda uga kita mempromosikenca. Man kita lah lebe gelah situkur. Ola situkur jang kalak ka, jang Amerika, jang kalak kai kerina, ya, jang tami mejile. Uga nge kita mempromosikenca. Gelah kita pe nggit nukur kotak pensilna lah misalna, ntah pe perakan ndai bagi langa ukuri kami ku jenda, lit lah lebe kari bang. Enda, artinya tukur-tukur ninta, langa pikir lit daya-dayanta bage. Jadi ke depannya memang itu kita pikirkan, Bang. Iya. Tapi silang-langna uga mewujudken sapo enda ndai. Sapo enda lebe me. Gelah lit lah i je, asal enggo lit lah kari barangna melukah nge kari nikapkensa mungkin anak kempuna. Bekenna saja hadiah man anak kempuna, hargana kin 20.000. Ini hadiah tiga nih, hadiah karun, telu kali lipat kari bereken kempuna, Bang. Ya, artinya, gelah teh kita kerina, runggun GBKP, maka lit program sade, gelah banci idukung. Iya, berproses ini, itu mimpi kami, Bang. Iya. Perlu ka nge ihimbau enda, sebab dia gerakan 10.000, sangat pulung dana ndore kami. Oh, guna ngelitkenca. Ngelitkenca, makanya berkelanjutan min gelah arah runggun-runggun ndai kerina, banci kami kumpulken gerakan 10.000 enda. Iya. Oh, di rencana ya? Enggo, enggo. Jadi tentu isina kal kategorial i bas gerejanta GBKP. Iya. Tentu lit gerakan 10.000 per kategorial per tahun. Dimulai dari KKR. Iya. Merenda mungkin. Iya. Makana ku Permata. Permata enggo lit hasilna studiona. Weh. Di Medan. Betul. Maka ku Mamre. Enggo Mamre Center. Mamre Center. Sidukung merenda. Arah kerina kategorial buat gerakan 10.000. Oh. Moria bangun PAUD Bintang Moria di KWK Brastagi. Iya, Brastagi. Ini terakhir untuk Saitun. Jadi program Saitun adalah membangun Sapo Saitun untuk ingan perjumpaan Saitun nade. Enam si terakhir janah min Enda me genduari, enda tentu program 2025 mbarenda icanangken bas gerejanta GBKP. Jadi enggo seh ku Saitun, berarti enggo ngadi tahun enda lanai lit program geraken 10.000. Jadi maksudta, arah kami pengurus enda, gelah min si langa mbuat bagin, si langa netorkenca kategorial Permata. Me bage, sebelang-belang GBKP enda, Moria, Mamre, enda gelah adi enggo pepulung setorkenna man Saitun gelah terbangun sapo Saitun ndai. Arah e nge mbarenda enda. Termasuk mungkin Saitun-Saitunta pe bas runggun. Iya, Saitunta pe bage, iya. Iya. Enda geraken 10.000 enda kan, apa, jiwanya begini. 10.000 ningen e bage. Labo berarti aku 10.000 ngenca. Iya. Ratanya 10.000, tapi banci kubuat 10 kali 10.000. Betul. Banci bage kira-kira. Betul. Kan jiwanya gitu, seperti itu. Kan sama seperti siban karcisna. 10.000 ning, bereken karcisna bage. Ntah 10 bangku ningku, banci situhuna. Betul. Jadi gerakan 10.000 itu temanya, tapi banci nilainya lebih asa si e. Ya, jadi enda maksudku, uga kita mengingatkenca. Iya, iya. Nah, man kita kerina maka lit kepeken program enda ke depan. Gelah sidukung. Iya. Sebab adi tanpa dukungan mungkin ya meseralah, ya mesera. Mengadakan retreat center Mamre aja berat. Mamre Center enda berat adi la kita kerina ikut mendukung. Iya. Termasuk masa si e. Iya, bagi angklung paduan suara ndai, sentabi lebe. Tadi kan ada latihan paduan suara, paduan suara tadi. Enda Saitun lanai ngasup ia nangkeh ku jenda. Umpamana, kan ada wadah kita sebenarnya. Bagem kira-kira. Iya, jadi, iya. Enggo ndai ngerana-ngerana kami, kalau angklung itu, ela sembarangan, baba ku rumahku, baba ku rumah sada, amparken jah, amparken je. Banci berubah kepeken sorana. Jadi harus lit gudangna, i je isikapken si memang harus permanen, bagem kira-kira, i je inganna. Bage ka kepeken, aku ndai denga ka kueteh bagem kira-kira, sebab, uwe, enggo berubah kepeken sorana. Jadi memang butuhlah tempat untuk seperti itu. Umpamana, enda enggo lit sapo Saitun ndai, banci je, banci jadi ingan penyimpanenta umpamana. Jadi, iya, em harapen man kita kerina. Betul, betul. Jadi, em rencana kegiatanta ke depan, kai si banci mendukung kegiatan-kegiatan bas lembaga kategori Saitunta. Si memang, ya, dikap kami bermanfaat, ya, man kita Saitun lah, aku pe enggo Saitun nge situhuna. Adi secara umur, tapi lenga masuk ku lembaga kategorial. Kalau sudah ada nanti ini, Bang, pasti kam datang, Bang. Babandu ka teman-temanndu. Ayo, ayo rame di sana. Iya. Jadi memang program menarik. Ya, program menarik. Kai si banci iban Saitunta, gelah pikirenta ola cepat pikun. Iya. Ntah kolihen bage ya, tapi memang kai pe ningen Saitun enda merhat nge ngerana. Ya, la lit temanna ngerana maka lesek atena mon-mon. Piah dungna, mukem lalap. Jadi lit wadah, ya bage kata ndai, lit mungkin media sosial ya, Facebook, Instagram, TikTok, segala macam. Enda pe mari sidukung. Ya, ola lewat-lewat saja bage. Ola ka bage sinen. Adi memang kin mejile ya, dukung dengan mungkin ya like, mungkin dengan subscribe atau membagikan segala macam. Enda bentuk dukungenta selaku ya kita warga GBKP lah ninta lebe, skop kecilna, tapi secara umum kita kerina lah. Ya gelah siidah Saitun enda malah Saitun pe semangat. Iya. Oh, inen anakku kepeken kai si ibahan kami enda, inen kempuku kai si ibahan kami enda. Meriah ukurna, ya tetap ia berinovasi, membuat apa yang lagi baik, apa lagi yang bisa kami lakukan. Ternyata banyak, nah, ternyata banyak program Saitun, ya mungkin belum berjalan. Ya, tapi dalam rangka ke depan, ya kami yakin itu pasti akan berjalan, terutama dalam hal sapo Saitun tadi ya. Jadi akap kami pe ya mejile. Kai si programken saja perlu dukungan arah kerina kita jemaat GBKP enda. Jadi enda gundari uga nge harapanta. Man kami lah lebe ningku, si umur 60 enda kuidah kuakap tah lenga bo nterem kal. Bas Saitun uga kin kira-kira pengamatenndu, Pendeta. Ya, jadi dari kunjungan ke klasis-klasis bage pe arah laporen klasis, hampir seri nge enda kerina, ya, katakanlah kondisi bas perpulungen dari sekian jumlah Saitun si lit i bas masing-masing runggun, langa bulit 50% si aktif bas kegiatan Saitun. Jadi, katakanlah, runggundah enggo lit je 100 Saitunna, nah, paling 25, 30, bage denga kang si aktif. Aminna gia deba enggo ia terdaftar, tapi kehadiranna langa denga, bage me. Jadi harapenta, adi arah segi keaktifen, adi nin kami tiap tahun ada perkembangan. Mulai tahun 2021, buku cetak 8.000. Oh. 2022, waluh. Dungna enggo 10, genduari enggo 14.000. Oh. Habis. Puji Tuhan. Habis. E pe enggo lit ka mindo. Iya, iya, iya. Jadi arah si lebe me sidah perkembanganna. Jadi tentu bagi kata kami ndai, ya, artina, ya, arah kegiatan si ban kita tentu e kari daya tarik. Daya tarik menandangi si 60 tahun ras, ya, i bas perjumpaan-perjumpaan si megati ilakoken, maka i bas ia kari merasaken gejapken maka bage mbelinna perkuah ate Dibata ndai i bas ia enggo banci seh 60 tahun e, tentu e pe kari sada mbabe ia maka lanai pe kari ia dilo, nggo reh, aku sada, aku sada. Arapenta bage me kari ke depan. Ya, jadi lanai kita mari-mari, tapi arah kegiatan si ban kita, enggo kari ia ngatakensa, "Ikut aku, ikut aku." Oh. Em harapenta ke depan. Jadi lanai kari kita, ya, mari, Saitun kita, mari, Saitun lah bage. Tapi arah kegiatan penampilan, arah paduan suara, angklung ndai, ras debanna, idahna kari si, maka ia, aku sada. Em harapenta ke depan. Ya, aku, gua kam dulu, Pendeta. Iya. Bali kataken pendeta ndai. Kadang-kadang ban pemahaman, pengenalan, gua kena, karena belum kenal kita, bage, kita natap-natap saja, iya, bagah nge ateta umpamana, mungkin sudah bergabung kita, sudah dekat kita, enggo banci kita pe rindu untuk membangun Saitun enda. Jadi, ula lebe timai umpamana, dalam arti kata sikap, tanda petik mungkin akapna berkualitas bagenda, rehlah kita gelah ras-ras kita mpekenasa bage. Adina kin ndai kataken pendeta, enggo sikap kerina maka kita mungkin mau bergabung, janganlah kita gua penikmat saja. Ya. Enggo sikap kerina penikmat, tapi mari kita juga bersumbangsih, membangun Saitun enda, gelahna uga maka meriah siakap bage. Karena kita ini kan, pengalamenta, kreativitasta dari mungkin KAKR Permata, Moria, Mamre, melala yang kita pikirkan, melala kreativitasta, teruslah berkreativitas bage sampai ke Saitun. Mungkin secara bertahap. Contohna program si ibahan BPP Saitun ras Klasis pe, dua denga, sangap, angklung ras paduan suara. Ya, kita juga punya keterbatasan. Betul. Nah, keterbatasan waktu, tenaga, sada-sada lebe siban. Labo mungkin banci dung lebe, dung kerina. Ya. Tahun enda, tahun depan apa lagi kita buat? Tahun depan bertahaplah kerina, ma bage. Gelahna la sembarangan ka programta enda. Ya. Melala siban banci, melala, tapi mungkin kari la erketentun, la erkedungen alu mehuli. Bage pikirenta janah si ibahan kami rikutken program si enggo isuratken, ikataken kami enda ndai pe, labo kami ngasup BPP Saitun tanpa dukungen mungkin anggota Saitun, termasuk si 60 si langa masuk ku Saitun ndai. Butuh kal kami dukungenndu. Ras-ras kita mengembangkensa, ras-ras kita mbangunsa. Mimpi kami ndai dua telu kalak ngenca kami bermimpi, nipi-nipi ngenca kari. Ya. Tapi na ras kerina kita bermimpi, yakinlah akan terwujud itu dengan berkat Tuhan. Em pikiren kami, harapen kami. Ya, ya. Ya, jadi bandu kata pengajuk gua man kita tak gelah nggit kita ikut si 60 tahun enda. Sitik lebe, Ya. Moderator, i bas kunjungen kami menghadiri Paskah ras ulang tahun enda. Oh. Situhuna i bas Klasis e pe enggo mulai kal muncul kreativitas inovasi je. Lit nge festival lomba menggambar, melukis. Oh. Bena kelompok untuk Saitun ndai. Lit fashion show. Oh. Lit ka kusik-kusik. Lit paduan suara, lit ka vokal grup. Jadi alu bage variasi si kerina akan memperkaya sehingga Saitun itu tampil beda. Jadi idah min kari Saitun si tutus ras tua-tua si la ikut Saitun, lit min bedana kita si enggo Saitun, baik dari sisi kualitasna, semangatta, percaya dirita. Bagenda situhuna harapen kami ke depan. Ya, Tentuna kai pe dingen dahndu si bas e me lebe berbenah me bage, kari jadi daya tarik man teman-temanta si deban. Iya, iya. Sitik. Bujur. Iya, pas. Jadi memang berbagai kegiatan si ibahan khususna lebe gelah Saitun meriah. Ya. Ya. Kedua, kami si ngenen, ih, meriah nari kap orang tua kami ya. Adi labo kari dukung kami, takitik kari ukuran. Jadi memang harus kita kerina ikut ambil bagian. Jadi bage me kap kami, nande bapa turang senina, marilah si dukung kerina kegiatan-kegiatan si lakoken Saitunta, orang tuanta, nininta, bulangta. Ya, kai isi ibahan Saitunta enda mejile. Ya, kita pe si langa ateta ikut ku Saitun, marilah, bagi kata ketuata ndai, melala enggo berkat bereken Tuhan man banta, mari sicubaken ikut bas Saitun enda. Ya, labo harus terpaksa, tapi arah turah ukur. Jadi mon-mon kai si bas kita mbare Nata Permata, Mamre, Moria, lit sura-surata mbare enda langa tersehken, mungkin bas kita ikut kategorial Saitun enda, banci tersehken, banci terlaksana, meriah ukurta. Jadi, em kap kami lebe, janah jenda ikataken kami bujur lebe man bandu kerina si enggo mereken semangat man acara podcast enda, man kam kerina donatur kami, emkapken Pertua Alfredi Ginting, ntah pe Bapa Alniko Ginting, enda runggun GBKP kilometer 4, i bas percetakan Prima Jaya, Jalan Doktor Mansur, Komplek USU Medan. Bage pe man Pertua Bapa Harvan Sinurat, enda runggun GBKP Perumnas Malingkar, tukang emas dan berlian Sue Arih, Jalan Pasar Peringgan, Medan. Bage pe man pengusaha Panglong, Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, Naras, Insinyur Julianus Ginting Suka. Bage pe man Panglong Barus, menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya, nomor 70, Perumnas Simalingkar, Medan, atas nama Adrianus Barus. Bage pe man kam, Artistika Cekeri, ownernya Robert Sitepu dan Sylvia Renita Beru Tarigan, Jemaat GBKP Jalan Kutacane. Enda Artistika enda lit empat tokona, pusatna i bas Simpang Katepul. Si peduaken lit i bas cabang Tugu Bambu Runcing. Si peteluken cabang Tiga Panah. E maka si empatken cabang Balai Milala Mas. Bage pe man kam kekelengen kami, pertua kami, Pertua Agustinus V. Ginting, GBKP Runggun Setiabudi Medan, ntah pe PT DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan, Kantor Pusat, Jalan Tempua, Taman Tempua Residen Blok R1 Ring Road, Gagak Hitam, Medan. Bage pe man kam pertua kami, Pertua Ridwan Tarigan, UDG Tarigan, menjual daging babi, Pusat Pasar Kabanjahe. Bage pe man kam kekelengen kami, Jenda Mita Beru Sembiring, Yayasan Sola Gracia Durin Sembelang. Bujur man bandu kerina si enggo mendukung acara podcast-ta enda, Dibata tetap masu-masu usaha, pendahin, ras upayandu, bage pe sehat mejuah-juah kam kerina, rikutken kerina keluarga. Jadi enda terakhir man bandu kerina pendeta kami bage pe BPP Saitun, uga nge enda harapanta ke depan man kerina jemaatta GBKP enda. Arah apai kam lebe? Ya, Ketua. Jadi, bas kesempatan enda patut kita ngataken bujur man Tuhan i bas perbahanen si mbelin si tetap sekenak bas kegeluhenta. Jadi, bas paksa enda harapan kami, harapenta kerina, khusus arah kategori Saitun, marilah kesempatan si lit si ibereken Tuhan i bas umurta si enggo lanjut enda, si banci denga kita melakukan, nuduhken, cidahken kai si enggo iban Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Maka arah Saitun enda banci silakoken i bas erbage-bage kegiatenta. Maka banta kerina kekelengen kami, baik bas klasis, bas runggun-runggun, gelah kerina Saitun merupaken sada bagian si penting i bas dahin-dahin pelayanen, sebab bagi kata kami ndai maka Saitun adalah sada kategorial si enggo melalui je pengalamen-pengalamen si enggo ibentasi. Maka harapen kami, harapenta ke depan, maka sue ras si enggo tetapken kita bas P2PRT Saitun, marilah kita kerina si enggo ngaloken perkuah ate Dibata i bas umur si iberekenNa, si enggo seh 60 tahun, sangap siakap kita nggeluh i bas pemere Tuhan, tuduhken dage, cidahken dage perkuah ate Dibata si enggo sialoken arah kita ikut i bas kategorial Saitun, arah talenta, gegeh, kesempaten si lit, maka reh pe tole itambahi Dibata ka pasu-pasuna bas tengah-tengah kegeluhenta. Dibata si masu-masu kita, gelah Saitun reh tuana, reh tebuna. Bujur. Bujur. Kam? Ya, silakan. Jadi, dipeganci-ganci kami guna mindo harapen man banta kerina. Situhuna sangap kal gerejanta GBKP. Adi menurut informasi si dat kami, di GBKP lah satu-satunya ada wadah kategorial untuk orang-orang yang lanjut usia. Dengan harapan, makana bagi kata ketua ndai, enda me wadahta si enggo 60 tahun ku datas, inganta jumpa kategorialta. Ya, maka bengketlah kita kerina ku kategorial Saitun enda. Artina, Saitun enda kuakap semakin kuat adina si enggo 60 tahun e ula timaina 68 ntah 65, tapi bage 60, bengket ia ku Saitun, luar biasa Saitun e. Bagenda iakap kami, i bas pelayanenna banci denga berbuat. Jadi, enda me adi ateta denga, guna memajuken gerejanta GBKP, arah kategori Saitun enda maka mari kam kerina kekelengen kami, ya, si enggo seh umur, e kata nundai, si dalani wari-wari seh umurta, enggo lit kategorialta, enggo lit wadahta. Jadi, kuakap labo kam menyesal bicara ikut pe kari kam bage, ya. Labo menyesal. Bahkan meriah kari siakap je pulung. Lit ka kuan-kuan bas kita enda anggapen makana pola pikir, si enggo Saitun enggo uga gelar, enggo si man tegu-tegu nari ku je kerina. Padahal gerejanta membuat suatu wadah yang 60 tahun. Begitu yang 60 tahun itu masuk, wah, luar biasa ini. Bage maksud kami, sampai dengan, ya, umurta sidik denga i tengah-tengah dunia, banci denga mbue banci si ban kita bage. Jadi bage kata ndai, ya, kami pe perkembanganna, makana semakin tahun ke tahun i bas umur ulang tahun Saitun ke-11 ini sudah semakin banyak artina, Saitun-Saitun yang 60 tahun tadi enggo mulai bergabung bagela, enggo nterem temanta bergabung. Ya, maka kam pe, iya, bas runggunta masuklah kam bage, adi enggo seh umur, ya, masuk saja, nggak apa-apa bage. Labo nari lit man tima-timan pagi kedun bage, iya. Jadi bage me harapen kami nandangi kita warga GBKP enda, adi bengketlah si kerina, luar biasa kita kerina, Saitun enda mekap kami, bujur. Bujur, kam. Ya, silakan. Man banta kerina warga GBKP si enggo 60 tahun ku das, mari, enda jabuta. Adi je kam, adi reh kam, pasti reh riahna. Enda me sitik himbauan man teman-teman kerina. Bujur. Bujur. Rekan pendeta? Penutup. Aku si pertama dah 6 bulan lah bergabung dengan Saitun, ma bage, 6 bulan, bulan September, bulan Oktober lah mulai full ya bergabung dengan Saitun. Dan di Saitun ini aku melihat mereka bahagia. Engkai, ketika aku berinteraksi ras Saitun, labo tidak bertarget, labo tidak berambisi, tapi mereka banyak maklum, mereka menghargai, mereka menikmati hidupnya. Oh, ternyata i jenda me titik ya, menikmati hidup itu. Maka kalau mau bahagia, menikmati hidup, bage pikiranku lah untuk sementara dengan 6 bulan bergabung dengan Saitun enda, bergabunglah dengan Saitun. Walaupun mungkin banyak pergumulan, tapi mereka sudah banyak memahami, ngaloken sada ras si deban, nang saling menghargai. Kadang-kadang aku secara pribadi, mungkin dengan status sebagai Moria, ma bage, cep, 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 bage, melala denga bagenda bagi ntah mungkin tingkat emosi ras si debanna, tapi di Saitun ini mereka banyak maklum. Jadi maksudku, ketika bergabung dengan Saitun enda, akan kesabaran, maklum, menghargai ndai akan tertular bage. Oh, jadi, iya, kalau mau bahagia, bergabunglah dengan Saitun. Mari, kekelengen kami, bujur. Ya, bujur. Ikataken kami, man kam kerina empatna narasumber kami, Ketua Kabid Koinonia ras Kabid Diakonia, bage pe pendeta kami, si membidangi, sekretaris, ya. Jadi bujur, endam, Bapa nande turang senina, Saitunta si semangat. Jadi bagi nina Saitunta ndai, marilah si dukung program Saitun enda, kita pe si enggo 60, mari sicubaken kita ikut bas kategori Saitun enda. Jadi jenda pe kami bas podcast GBKP ngatakenca selamat ulang tahun man Saitun kami, jenda lit iban kami ibereken salah sada sponsorta, emkapken toko rotinta, ya, Artistika Cekri. Enggo siapkenna man Saitunta, jadi enda kami mewakili kita kerina ngatakenca selamat ulang tahun man Saitun. Tetap sehat mejuah-juah kam, tetap jadi penggurun kami i bas kegeluhen enda. Mari sitambah jenda, kam ketua, pasang lilinna. Ya. Ya. 60 tahun GBKP. Saitun. Saitun. Banci sidah kerina. Iya. Enda ulang tahun Saitun se-GBKP yang ke-11. Ras nge kita kerina. Ras kita. Ya, jadi gua kita carana. Ulang tahun banta kerina, amin i rumah pe kam kerina, si bergabung ras kami. Mari kita mengucap syukur man Tuhan, perayaan ulang tahun Saitun GBKP si pe-11-ken. I jenda iwakili kami. Oke. Ya, ya. Silakan berikan. Nah, kami makan. Kita akan doakan selamat sejahtera, sehat sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Panjang umurnya, sehat badannya, kuat imannya. Panjang umurnya, sehat badannya, kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Ya. Tiup lilin, tiup. 11, 10, 9, 8, kita hitung ya. Belum dekat, kan? Siap. Oke, kita mulai 11, 10 ya, Ketua, ya. 11. Satu, dua, tiga, ya. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oke. Selamat ulang tahun. Potong be, nyanyi kita. Nah, bagi saja. Nah. Kam, oh, kita ambil aja ya. Iya. Oke. Untuk ketua. Ambil dulu tuh. Oke. Selamat ulang tahun. Dek, beken man, kau kok sampai ke man mama. Iya. Oke. Nah, beken kawan. Iya. Abang. Oke, aku bilang dulu, Bang. Ya. Oke. Bujur, selamat ulang tahun man kam Saitun. E maka bas pendungi acarata berngi enda itutup oleh panditata. Alu doa. Ya, jadi, bengket kita ku bas pertoton, mari ras kita ertoto. Malem kal ate kami, o Dibata, erdibataken Kam. Sebab tek kami, wari-wari si bentasi kami, subuk detik, menit, jam, ku wari, minggu, bulan, ku tahunna, seh 11 tahun umur kategorial Saitun i bas GBKP. Kerina kekelengen kami, para pendahulu kami, pengurus-pengurus Saitun, subuk i bas pusat Klasis Kerunggun, si enggo ndube lebe ngelai, rukur guna kiniulin Saitun GBKP, Tuhan masu-masusa. Janah ertoto kami i bas paksa enda, meriah kal ukur kami banci irayaken kami HUT Saitun i bas paksa enda, amin arah podcast enda, tapi tek kami, kerina Saitun GBKP, i japa pe ringan ikut ermeriah ukur. Janah i bas wari-wari si reh enda tetap ermalem ate i bas perkuah ate Tuhan. O Dibata kami, ertoto kami nandangi pengurus rikut si enggo ngukurken kerina program-program i bas podcast enda, bage pe nandangi host si enggo mbimbing kami, mbabai kami i bas acara wari si sendah. Pasu-pasundu ertambah-tambah si banci iukurina guna pebelangken Berita Si Meriah, janah guna nuriken keleng ate Tuhan arah podcast enda. Ertoto khusus kami nandangi tim IT si arah dahin pelayanan si lakokenna, sehat mejuah-juah ia tetap ngelai Tuhan arah podcast enda. Bage pe inget kami kerina donatur si ndukung dahin pelayanan enda, si ndukung acara enda, arah kai si banci ibuatna, pasu-pasu Kam geluhna, jabuna, ras kerina usaha-usahana. Ibaba kami i bas pertoton enda keluarga Pertua Alfredi Ginting. I ja i bas usahana percetaken Prima Jaya, arah kai si idahiken enda tek kami ipasu-pasu Tuhan. E maka ertambah-tambah kiniulin pemere Tuhan si ialokenna, janah ipersembahkenna man Tuhan arah podcast enda. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengen kami keluarga Pertua Bapa Harpan Sinurat, i ja dahinna guna erbahan perhiasan emas ras berlian i bas tokona i Pringgan Medan. Pasu-pasu Kam igejapna kerina si ilakokenna e bekas pemere perkuah dingen pasu-pasu Tuhan, erbagi ia arah persembahenna i bas dukungenna arah podcast enda. Kekelengen kami naras Insinyur Julianus Ginting Suka, i ja pengusaha si ibahanna pengusaha panglong i Jalan Besar Biru-Biru, Tuhan masu-masu panglong enda. Tuhan masu-masu dahin enda, janah melala ka kalak terberkati arah kai si ilakokenna, janah arah dukungenna i bas acara enda. Kekelengen kami, Robert Sitepu ras Silvi Renita beru Tarigan, i ja arah pemeteh talenta si lit i bas ia, arah toko roti Artistika Cekri, enda pe Tuhan pasu-pasu Kam, usaha si ibahanna, si ilakokenna, tambah-tambah keriahen ukurna dingen rejekina, tetap banci mereken si mehulina man Tuhan. Bage pe inget kami kekelengen kami, keluarga pertua Agustinus V. Ginting, i ja usahana PT DMM Group si ringan i bas Ring Road, Medan. Enda pe Tuhan ipasu-pasuNdu arah usahana, arah dahinna PT DMM Group enda, tambah-tambah kalak banci ndukung dahin enda tersampat dingen pe igejapna kerina enda pemere Dibata si banci ipakena guna ndukung pelayanen enda. Keluarga Pertua Ridwan Tarigan, Ude Tarigan, i ja usahana ndayaken daging babi i Kabanjahe enda, banci laris daging si idayakenna, tambah-tambah pasu-pasu si banci ialokenna, janah tambah-tambah dukungen-dukungen si banci ilakokenna i bas pelayanen. Bage pe kekelengen kami, orang tua kami, keluarga Jenda Mita beru Sembiring, i ja Yayasan Sola Gratia pe banci ipakena jadi ingan erberita, ingan ncidahken uga belinna keleng ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Ertoto kami nandangi kekelengen kami, Adrianus Barus, Panglong Barus, si ringan i Perumnas Simalingkar, pasu-pasu Kam usahana enda Tuhan, tambah-tambah rejeki dingen kesangapen. Kerina kekelengen kami enda ngejapken keleng ate Tuhan, ngejapken pemere Tuhan si banci ipersembahkenna. Endesken kami man Tuhan. Bage pe Tuhan erkedungen me pelayanen arah podcast enda, janah enda pe tole mberitaken keleng ate Tuhan arah Saitun GBKP. Idungi enda i bas keleng ate Tuhan, bagi Tuhan ndai masu-masu kami mbenakenca seh erkedungenna. Mulih kami ku rumah kami, perdalanen seh ku tujun, Tuhan sekawal kami. Enda pertoton kami, pengataken bujur kami Tuhan, ibaba kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja. Amin. Bujur, bujur. Banta kerina. Ya. Ya, bujur. Bujur. Sehat. Selamat ulang tahun. Pelayan. Bujur melala, sehat-sehat, sukses podcast GBKP. Bujur.